Helo, Megan dwi. Helo pawb, fy enw yw Sarah. Dwi yn lysgenad ar gyfer Triosau Cymru. Dwi'n reiddiol o Ynys Môn, ond symudais i lawr i Gaerdydd 3 mlynedd yn ôl mwyn astudio fy ngradd. Dwi'n gweithio ar y prosiect Triosau Cymru fel lysgenad STEM i helpu a roi cymorth i'r gwahanol brosiectau. Rydym newydd orffen fy ngradd yn y gwyddorau biofeddygol ym Mhrifysgol Caerdydd. Yn y brifysgol, astudiais i seicoleg am 2 blynedd yng Nghaerdydd. Astudiais i seicoleg celf, llenyddiaeth a iaith Saesneg i lefel A ac yna es i'r brifysgol. Roedd gennau wastad ddiddordeb mawr mewn microbioleg a chlefyd heintus, ond nes i'r penderfyniad i astudio fy ngradd yn y maes yna pan oeddwn i ar ganol arholiadau tygau. Oedd wastad gen i diddordeb mewn gwyddoniaeth, yn enwedig gyda seicoleg. Roeddwn i wrth fy modd yn dysgu amdano ymchwil ac gwahanol arbrofion, ond ar ôl graddio, nes i gweithio am cwmni digidol STEM, ac yma welais i fod gen i angerdd am wyddoniaeth. Wedyn pan nes i ffwrdd i'r brifysgol, nes i'r penderfyniad i wneud y gorau o'r cyfle yna, a nes i gais ar gyfer yr rhaglen Ewrop, sef rhaglen ymchwil eitha adnabyddus yn y brifysgol, lle mae myfyrwyr israddedig yn cael y cyfle i gymryd rhan mewn ymchwil, lle na fuesen nhw yn cael y cyfle i wneud fel arfer. Felly dreulais i ddeufis dros yr haf yn astudio effaith bacteria ar fynegiant gennynnau anffafriol mewn Rydym sy'n cael ei ddarganfod yn y geg. Nes i ati wedyn i gyflwyno'r gwaith yna mewn cynhadledd yng Nghaerdydd ym mis Tachwedd 2019. Oherwydd y profiad yna wedyn, nes i benderfynu mod i eisiau mynd ymlaen i cael gyrfa academaidd, a wedyn es i ati i wneud prosiect ymchwil arall am 6 mis yn fy mlwyddyn olaf, yn edrych ar sut fo bacteria yn glynu i ddail mwyn creu achosion o wenwyn bwyd. Trwy weithio gyda addysg Lego, sylweddolais i faint o hwyl gall STEM bod. Ces i'r cyfle i trafeilu i Denmark i ymweld â'r tŷ Lego, ac i cael hyfforddiant i fod yn hyfforddwr athrawon Academi Lego i'r cwmni y bu'n gweithio iddo. Hoffwn i fynd ati i astudio cwrs meistr yn y dyfodol a ffocws arbennig ar microbioleg a chlefyd heintus, a hynny oedd fy mwriad ar gyfer y mis Medi yma sydd i ddŵad, ond yn anffodus oherwydd effaith Covid-19 yn enwedig ar yr ardal o le dwi'n dŵad, rydw i'n teimlo fod o'n orau i gymryd chydig amser allan i ddisgwyl bethau ddod chydig fwy sefydlog cyn i mi fynd ymlaen i'r bennod nesaf yna. Felly, rydw i'n gymryd y flwyddyn yma i gadarnhau fy amcanion academaidd, i gadarnhau be dwi eisiau allan o fy ngyrfa yn y pen draw. Beth dwi eisiau wneud yn y dyfodol? Ar hyn o bryd, dwi ddim yn siŵr, ac mae hynny'n iawn. Mae yna stereotype o feddwl bod rhaid ni cael cynllun o beth ni eisiau wneud yn y dyfodol, ond y gwir yw, nid yw pawb yn gwybod. Dwi'n gweithio ar y prosiect Triosau Cymru, a dwi yn mwynhau ac yn angerddol am y gwaith dwi'n wneud ar y foment, a dyna beth sydd yn bwysig.